Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na October ni 9 aṭang ni 12 thleng nei tur chu zanin aṭang hian hun hman ṭan a ni a. Zaninah hian palai lawm leh bial report-a hun hman a ni a. Bawngkawn Shalom, Sihphir Venghlun leh Leitan Kohhran Zaipawl te an zai a ni. Awle, tunah hianin inkhawm ban hnu a ni tawh a, thingpui inna hun neih mek a ni a, inkhawm te, palai te leh zaipawl te kawmna hun tawi te kan lo nei ang a. Awle, zanin hian hei inkhawm kan bang tawh a, tunah hianin zanina mawi leh nung taka rawn zai, zaipawl Bawngkawn Shalom conductor ka bulah a ding mek a, khawngaihin i hming min hrilh thei em? Aw, ka hming chu Nicky Laldinmawia. Zai ṭha i ni ti em zanin khan? Ka hrethiam lo le. Zaitu ni hi chuan hriat thiam hi har a, amaherawhchu Pathian zarah zai ṭha ve thei chuan ka hria. Zai nung viauin kan hria, awle, kan lawm lutuk e aw. Pawh ka lawm e. Zanina mawi leh nung tak maia rawn zai, zaipawl Leitan Kohhran conductor ka bulah hian a ding mek a ni a. Khawngaihin i hming min hrilh thei em? Aw, Freddy Lalhmangaihzuala. Zanin khan zai ṭha i ni ti em? Zai khawp chuan ka hria, aw. Chuan engtiang che ni in inbuatsaih Kohhran zaipawl te hla te inzir ngun? Zir ngun ve tho va, amaherawhchu tuna kan hla rawn sak kha Kristian hla bu mi ni a. Kum lei hawl vel khan branch KTP khan group intihsiakna kan nei a, zaipawl. Chumi a kan hla intihsiak chu ka rawn sa a. Amaherawhchu Kristian hla bu mi ang chiah lo khan tlem kan siam danglam deuh a. Tlema zaipawlin an sak hmun leh zual nan tiin kan han rawn, chu chu kan rawn sa chhuak a, kan zir tam tho a, amaherawhchu kan lo thiam sa deuh nia, bang kha kan zir rei, kan rei lutuk lo e. Ṭha deuh min pek, kan lawm e aw. Le, kan lawm lutuk e. Ka pu, kan lo kawm lawk ang che aw. Khawi kohhran aṭang nge i lo kal? Leitan South Kohhran. Leitan South Kohhran aṭangin maw, i vawi khat rawn inkhawmna ni em Sihphir Kohhran hi? E, hmana inkhawmpui hmasa indawn khan ka inkhawm tawh. Inkhawmpui nuam leh hlimawm tak hmang turin duhsakna kan hlan a che aw. Aw, ka lawm e. Le. Ka hlan a che u. Hei, i hming min hrilh thei em? Lalbiaktluanga. Khawi kohhran? Khawi kohhran aṭanga lo kal? Durtlang Venghlun Kohhran. Eng nge zanin inkhawm te i hmuh dan min hrilh thei em? E, ropui ka ti khawp mai, biakin hmun hma te nuam a. Vawi khat chu ka rawn inkhawm tawh, engemaw lai khan bak chu tun ṭum hi ni leh mai a. Hei, inbuatsaihna pawh ṭha a, in biakin vel, chet vel pawh nuam khawpin ka hria a. A lawmawm ka ti khawp mai. Awle, inkhawmpui nuam leh hlimawm deuh hmang turin duhsakna kan hlan a che aw. Awle, awm e. Khawngaihin in hming min hrilh thei em? Tharte-i. Khawi kohhran aṭangin nge i lo kal? Leitan Kohhran. Chuan? Remkimi. Teresai. Zanin khan zai ṭha in inti em? Ti ve reng. Inkhawmpui te nge, Sihphir Kohhran te in vawi khat lo inkhawmna a ni em? Aw, keimah chu vawi khatna. Keimah pawh vawi khatna. Kei chu tan ko ṭhin a. Ni chu, hun ṭha deuh min pek, kan lawm e aw. Khawngaihin i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge in nih min hrilh? Aw, J. Lalrimawia, Maria ti min ko a, Bawngkawn Shalom Kohhran aṭang ka lo kal ni. Zaninah khan zai ṭha in inti em? Ni e, Pathian zarah kan theih tawp chu kan rawn chhuah a, kan zai ṭha thawkhat viauin kan hria, kan lawm khawp mai. Kan lawm lutuk e aw, hun ṭha deuh min pe a. Le, kei pawh ka lawm e. Khawngaihin i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih min hrilh thei em? Aw, ka hming hi H. Remsangpuia a ni a, keini hi Bawngkawn Shalom Kohhran kan ni. Zanin khan zai ṭha in inti em? Aw, Pathian zarah kan zai pangngai viau chuan kan hria, kan zai ṭha viau e. Chuan Sihphir Kohhran hi vawi khat inkhawmna a ni em tih kha min lo hrilh tel thei em? E, ni lo ve. Presbytery-ah te, tin, inneih inkhawmah te pawh ka inkhawm fo mai hei. A nuam bawk a, Sihphir Kohhran hi rawn inkhawm pawh a nuam ṭhin khawp mai. Hun ṭha deuh min pek, kan lawm e aw. Awle, ka lawm lutuk e. Awle, hei tunah hian zanina mawi leh nung taka rawn zai, zaipawl Sihphir Venghlun conductor te ka bulah an ding a ni a. Zawhna hun tawi te kan nei ang a, khawngaihin i hming min hrilh thei em? Ka hming chu Tlangval Ramngaihawma a ni. Aw, kei hi Tlangval Liantluanga ka ni e. Zanin khan zai ṭha in inti em? Induh khawp hi chu har a, amaherawhchu kan theih ang tawk chu kan chhuah a, zai a nuam khawp mai. Chuan engtiang chiahin nge in inbuatsaih tih kha min hrilh ve leh thei em? Aw, ka inbuatsaina chu keima kan sawi mai ang a. Ka inbuatsaina hi rei tawh a, amaherawhchu soundtrack velah hian kan buai vangin tun hnai chauhah khan chawpchilh tak khan khami piano nen khan kan rawn ti hlawhtling thei a, kan lawm khawp mai. Hun ṭha deuh min pe a, lawmthu kan hril cheu a. Kan lawm e. Zaipawl tiraw in nih? Ai, aw, thil kan lo zawt lawk ang chu a. Hello, ka ruh a hau lutuk, a tawi dawn lutuk. Ka ruh, in ping chauh a ni mai. Ai, nangmahni kha, nangmahni kha. Aw, ka ruh. Zak. Aw, pahnih chauh a ni mai. Lo dinpui ve lawk rawh. Tikha. Ale. Khawnge i hming min hril thei em? A hming tawi nge? Aw, hming tawi pawh. Peki. Aw, khawi kohhran aṭangin nge? Bawngkawn Shalom. Zai ṭha in inti em zanin khan? A pangngai ni mai. Chuan Sihphir kohhran hi vawi khat lo kalna a ni em? Ka vawi hnihna chu. Aw, hun ṭha deuh min pek kan lawm e a. Ale, kin pan. Hetiang lai hian an thingpui in lai hi tibuai lawk ang, khawnge i hming min hril thei em? Hello, Puii. Chuan hming? Muanpuii. Khawi kohhran aṭangin nge in lo kal? Sihphir Venghlun aṭangin. Chuan zanin khan zai ṭha in inti em? Zai ṭha ve thawkhat chuan ka hria. Hun hlimawm deuh in hmang turin duhsakna kan hlan cheu aw. Kan lawm lutuk e. Ale. He lama ding te hi kan kawm lawk ang e. Khawnge i hming leh khawi kohhran aṭanga lo kal nge i nih min hril thei em? Ka hming chu Lawrence Lalhruaitluanga a nia, Bawngkawn Shalom ve. Chuan Sihphir kohhran hi i vawi khat lo inkhawmna a ni em? Aw, vawi khat lo inkhawm. Chuan in zai ṭha in inti em? Ka hre lo le. Le, hun ṭha deuh min pek kan lawm e aw. Khawnge i hming min hril thei em? Freda Lalngaihzuali. Khawi kohhran aṭanga lo kal nge? Sihphir Venghlun. Zai ṭha in inti em zanin khan? Aw, ṭha ti a ni ve mai aw. Hun ṭha deuh min pek kan lawm e aw. Awle, kan inpal e. Awle, hei tunah hianin Synod Mission Choir zaipawl member kan zingah a ding a ni a, zawhna tawi te kan zawt ang a, khawnge i hming min hril thei em? Aw, Maawmi min tia, Silalampuii. Zanin khan zai ṭha in inti em? Ui, ka hre lo le, an zai thiam hlawm tawp a maw, kan thei tawp chu kan chhuah ve. Zai thiam lutuk a nia, hun ṭha deuh min pek kan lawm e aw. Aw, kei pawh ka lawm e. Khawnge i hming min hril thei ngem? VL Rinmawi. Khawi kohhran aṭanga lo kal? Leitan kohhran aṭangin. Chuan zanin hian engin nge in lo kal? Zanin hianin keini Leitan kohhran zaipawl te zanina zai tur kan ni a. Thei tawp kan rawn chhuah a, member pawh kan phak tawk a tam kan rawn kal a, bus pahnih kan rawn hmang a. Chuan dar 5 leh chanve pelh vel khan Leitan aṭang kan rawn chhuak. Aw, i rawn chhuak ṭha hle mai tiraw, in zai thiam bawk sia. Hun ṭha deuh min pek kan lawm e aw. Aw, keini pawh kan lawm e. Awle, hei tunah hianin Aizawl Hmar Presbytery huam chhunga zai thiam kan tih deuh mai kha kan bula ding a, zawhna tawi te kan zawt ang a. Zanina in zai kha in buatsaih angin zai chhuakin in hria em? A zawh tur dik tak min zawt nge ka hre chuang lo a, a zirna ah kei chu ka tel hman lo a ni, ka chhuah nasat em avangin, amaherawhchu thei tawpin in lamah te ka lo in en ve a, kan hruaituten lo tel hram rawh an ti a, chuanin hei zir miah lo a tel min phal hi ka lawm zawk a, zir thu ah chuanin an zir ṭha em em a, an zir nasa, an inhrual nasa bawk a, tin kha lah kha hei group intihsiakna te a kan lo hman avang khan a tam zawk kha chuan an bel em em a, chuan tikhan kan rawn sa deuh pup mai a ni. Aw, ale. Chuan nangmah mimal bikah enge music video te tih leh hmachhawp eng emaw lian deuh a awm te min hrilh thei ngem? Aw, thla leh atan hian kan project pakhat Pu Nunpuia maw, Pu Nunpuia hla, Upa Lalnunpuia Hrahsel hla project Chawlhna Krista tih a ni a, heng hi tihchhuah kan tum a, kar leh lamah shooting te kan nei ang a, thla leh lampangah chuanin a chhuah beisei ang. Ale, aw, hun ṭha deuh min pek kan lawm e aw. Kei pawh ka lawm e. khawmpui rorela hun hman niin kan hun hman dan hrang hrang te kan thlir ho leh dawn a ni. Ram zau tak nei lal bera ṭhu ila, hausakna zawng ka ta lo ni se. Mahse mal a awm a, nun khawhar zawk chu ka thlang. He lamah hian water and sanitation te hna an lo thawk a, kawmna hun tawi te kan nei lawk ang. Ka bula mi hi ni mai aw. In buai em? Buai ve khawp mai. Chuan engtikah nge in duty leh dawn, vawiin chauh nge? A hun chhung zawng zawng a ni mai, sanitation duty tur hi an ruat tam vak lo a, mahse hotu lam ten tukinah in hah lutuk dawn an tia, nizan lamah te min rawn pui bawm tur kha an sawm thar leh a nih chu maw. Awle, tunah hian choka kan lut phei dawn a ni a, thingpui lum te, rawngbawl te an awm a, zawhna tawi te te kan zawt lawk dawn a ni. Hetah hian Pu Chhana a lo awm a, in buai em vawiin hian? Buai lutuk lo ve aw, tunah rih chuan chawhma lampang deuh khan, aw, thingpui an in tur velah khan kan lo buai deuh hlek a, tunah chuan kan buai tawh rih lo ve. Le, chuan chhunah te eng nge min eipui dawn? Chhunah hian, vawiinah hian eng chi nge kan ei dawn kan la hre lo a, order kha nia, keimahni tak hi chuan kan siam lo maw? Aw, chu chu. Awle, Pu Moses-a te, in hah tawh em? Hah lo ve. Chuan hetah hian a hnungah hian Awma leh Liana an ṭhu bawk a, in chau tawh em? Chau hran lo ve. Chau em em hran lo ve. Hun ṭha tak min pek avangin kan lawm e aw. Awle, hei choka chhungah kan awm mek a nia, an buai em em a. Hetah hian zawhna pakhat chauh kan zawt lawk ang Pu Hmuna hi. Vawiin chhun hian eng nge kan ei dawn? Vawiin chhun hian combo pack kan ti mai a, rice leh arsa. Chu nangmahni siam a mi? Ni lo ve, restaurant lama mi kan order a nia. Chu chu kan sem ang. Awle, aw, hun min pek kan lawm e aw. Aw, awle. Pu Dinthara hi zawhna pakhat lek kan zawt lawk ang. I hah tawh em? Hah lo e. Chuan vawiin hian eng nge ei tur te in siam, thingpui in lum tiraw? Refreshment bik hi chuan thingpui leh tawtani. Chhun ei tur tak chu dawrah order a ni e. Aw, awle, kan lawm e aw. Awle. Duhdana nung chhungril a rum reng si, sakhmel chauh hlim, thinlung chhungril kehchhia, hmasawn thei lo, kun reng tur hian maw, nang le kei hi Lalpan min din lo. A duh taka a siam kan ni vangin ruahmanna kan tan a nei. Lalpan thil ṭha hlirin min thawhsak ṭhin a, lei le van lal meu hmangai kan ni. Hlemhle ṭhulh lo, pawn lama Isua ṭan, sual khawi thei reng, Lal rawngbawltu hming pu, chanvo uma, Lalpa thawpui lo. Hetiang tur hian Lalpan min din lo. A duh taka a siam kan ni vangin ruahmanna kan tan a nei. Lalpan thil ṭha hlirin min ṭang, a tana nun hmang ngam, thil dang aia Isua thlang ringtu. Hei hi a ni Lalpan min din chhan. A duh taka a siam kan ni vangin ruahmanna kan tan a nei. Lalpan thil ṭha hlirin min thawhsak ṭhin a, lei leh van lal meu hmangai kan ni. A duh taka siam kan ni vangin ruahmanna kan tan. Awle, hei tunah hianin chhun chawlh hun neih mek a ni a, refreshment te eng ang nge a nih te kan en dawn a ni. He lamah hian an lo ei tuam tuam a, zawhna kan zawt lawk in, ei tui em? A tui khawp mai. Ei tui e. Ui, ei tui em? Tui lutuk e hei. Aw. He lamah hian an lo ei mawlh mawlh a, zawhna kan zawt lawk. Khawi kohhran aṭangin nge lo kal? Bawngkawn Bethel Bial. Bethel Bial. Bawngkawn East Kohhran. Tui deuhin in ei dawn nia. Le, kan lawm e. A ṭhen hian an ei ṭan tawhin ka hria, in ei tui em? Tui lutuk. Chuan, he lamah pawh in ei tui em ka pi? Tui kan ti khawp mai. Tui lutuk. Tui deuhin ei ru aw. He lamah hian an ei mawlh mawlh a, an ei chung hian zawhna kan zawt lawk ang a. Ka pu, khawi kohhran aṭangin nge lo kal? Kan ṭawng nalh deuh lawk a. Bawngkawn Shalom kohhran aṭangin. Pastor Bial. Ei tui em? Tui e, chhungkaw kim ei a chak awm khawp mai hei, tui lutuk maw. Chuan ka pu, nang i ei tui em? Kan ei tui lutuk lo na a, a tui vangin kan ei tui a nih chu. Tlaiah te pawh chawhlui kan buatsaih a, in ei leh ngei dawn nia aw. A lawmawm lutuk. Hetlai hianin ka pu te hian thil an lo ei a, zawhna kan zawt lawk a, khawi bial aṭangin nge leh khawi kohhran aṭangin nge lo kal? Bawngkawn Chhim Veng Kohhran, Bawngkawn bial aṭangin. Chuan ka pu, i ei tui em? Ei tui lutuk, nawn tur a awm em maw ka lo ti deuh. Tlaiah pawh chawhlui kan buatsaih a, min ei sak leh ngei dawn nia aw. Kan hman tawh lo ang. Naktuk kan lo kal leh dawn si. Aw, kan lawm. Aw, lo lak sak. Hian ka hetah hianin ka pu te hian thil an lo ei mawlh mawlh a, zawhna kan zawt lawk ang a, in ei tui em? Kan ei tui lutuk hei. Chuan rorel te a tluang, in tluang thei em? Thei teh reng mai hei, nuam kan ti e, min duat si a. Chuan tlai lamah te pawh chawhlui kan buatsaih, min ei sak leh ngei dawn nia aw. Aw, le, aw le. Tui deuhin in ei dawn nia. An ei zo tawhin ka hria, zawhna kan zawt lawk ang a. Ka pu, khawi kohhran aṭangin nge leh khawi bial aṭangin nge i lo kal, min hrilh? Kei maw? Aw. Leitan bial. Leitan bial aṭangin khawi kohhran nge? Leitan kohhran. Leitan kohhran, aw. Aw. Chuanin i ei tui em tunah? Aw, tui khawp mai hei, ei ti nasa. Chaw min pe ringawt alawm. Chhun chaw min pe ni, kan lawm e aw. Le, kan ei tur siam dang te pawh i lo ei leh zel dawn nia aw, a le, kan lawm. Khawngaihin i hming min hrilh. Kei Vanhlira. Khawi kohhran? Sihphir kohhran. Hetlamah hianin zawhna kan zawt lawk ang. Ka pu, in ei puar em? Ei puar khawp mai. Rorel te in tluang maw? Nia, kan tluang e. Chuan khawi kohhran aṭangin nge i lo kal? Durtlang kohhran. Kan lawm lutuk e aw. He lamah pawh hianin a remchangin ka hria, zawhna kan zawt lawk che, in ei tui em, in thil ei tui? Tui e, kan ei tui lutuk aw. Chuan khawi kohhran aṭangin nge i lo kal tih leh i hming min hrilh thei ngem? Durtlang kohhran aṭangin Reverend Malsawmdawngliana. Aw, hun nuam deuhin hmang dawn nia aw. Aw, a lawm e, hei min thleng hneh khawp e, a lawmawm e. Le, kan lawm e. Khawi kohhran aṭanga lo kal nge? Keini hi Bawngkawn Bethel Bial, Bawngkawn Hmarveng kohhran kan ni tih hi. Hei ka ṭhiante hi. Aw, kei Bawngkawn East kohhran. Bawngkawn East. Bawngkawn East maw, chuan Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na in hmuh dan hi khawngaihin min hrilh thei ang em? Hei inkhawmpui nuam tak a ni kan ti a. Kan biakin hmun hma ten mi a zo bawk a. Palai te pawh kan hlim tlangin kan hria. Tin kan in rorel inkhawm te pawh nuam khawp mai. Chuan, Sihphir Kohhran hi vawi engzat lo inkhawmna nge? Presbytery thlen hmasak ṭum khan tah hian kan rawn tel tawh a. Hei kan vawi hnih Presbytery keini hunah chuan, a ni e, kan vawi hnih inkhawmpuina. Hun hlimawm deuhin hmang turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Vawiin atana inkhawmpui rorel te zawh tawh niin, palai te hi haw lovin Sihphir Kohhran hian ruai a buatsaih sak a, tun hmunah hianin an dawh mek a ni a. Ruai ei zawh lamah hian tun aṭang rei lo te ah inkhawm hun hman a ni leh dawn a, kan hun hman dan te kan lo thlir ho leh dawn nia. Awle, hei tuna hian Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen a, Refreshment Sub Committee Secretary Tlangval C. Lalremsanga ka bulah a ding a, zawhna hun tawite kan lo nei ang a, engtiang chiahin nge Refreshment Sub Committee te hi in inbuatsaih dan tih kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Aw, nia, Refreshment Sub Committee hi khawmpui nikhua ang chiah hian enge a sub committee pawimawh a lian deuh te zinga ngaih ṭhin a ni a, hei kuminah pawh kan inbuatsaih nasa khawp mai a, a sum leh pai ang chi ah pawh kohhran hemi Presbytery Organizing Committee tena committee ah pawh budget ang chi ah te pawh min voh ang reng a. Cheng tunah pawh hianin kan sub committee bikah hi chuan cheng nuai 10 chuang hret ang chi vel kha dah a ni a, chutiang chuan hma kan la keini pawn kan palai te, khawmpui palai lo kal zawng zawng te an rilṭam hi kan hlauh ber a ni deuh mai a, chumi nge hemi kan inkhawmpui chhungah chuanin puar taka an awm theih kha kan duh ber, chutiang ang chuan ruahmanna hrang hrang, hmalakna hrang hrang ang te kan ti chho a ni. Le chuan committee member hi te leh member aw engzat nge in inruat tih kha min hrilh thei bawk ang em? Aw, keimahni refreshment ah hi chuan member 17 ang kan ni a, kan chairman hi Upa H.S. Lalhlimpuia a ni a, ama hoin ti hian ruahmanna te siam chhoin, aw, 18 ang kan ni tihna a nih chu. Awle, refreshment sub committee hi ni e, a pawimawh ber te zinga mi leh inkhawmpui hlawhtlinna pakhat an nia, an ni hi an inbuatsaihna te anga hlawhtling taka ang nge an kal zel theihna turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu aw. Aw, keini pawh kan lawm e. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhrana neih mek chu a zan hnihna hun kan lo hmang leh dawn tawh a ni a. Zaninah hian kan thuhriltu tur hi Upa P.C. Lianhmingthanga, Bawngkawn Hmarveng Kohhran niin, Durtlang Kohhran, Selesih Kohhran leh Bawngkawn Bethel Kohhran zaipawl ten hla an rawn nei dawn bawk a ni. In hah tawh em? Hah lo e. Hah nang, nuam kan ti. Duty te ṭha deuhin hlen dawn nia aw. He lamah hian medical te an thu a, zawhna kan zawt ve lawk ang. In hah tawh em? Hah lo e, hei a nuam khawp mai. Vawiin nilengin ami in duty? Aw, vawiin nilengin nimin te nen. Kan lawm e. In hah tawh em? Hah lo e. Hah lo e. Vawiin nilengin ami in duty? Aw, vawiin nilengin kan duty. In hah tawh em? Hah lo ve, a nuam lutuk. Ṭha deuhin duty dawn nia. He lamah pawh hian medical duty lam te an la thu a, buaina lian tham deuh eng emaw te a awm em? Lawm lo nia, ka rawn thleng chiah. Hmun dangah in la duty leh dawn em naktuk lamah te? Aw, naktukah chuan kei chu ka duty dawn. Zualte chu ka hre lo. Duty ang ka ring kei pawh. Awle, ṭha deuha in duty te in hlen chhuah theihna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Awle, hetah hian a cheimawitu zinga mi pakhat ka hmu hlauh mai a, zawhna pakhat lek kan zawt lawk ang e. Hemi decoration in chei hi a hautak em? A hautak over lo a, amaherawhchu zan lamah hian a rei tak tak a han hnatlan te chu kan nei, chuti lutuk erawh chuan a hautak lo. Le hei mawi deuh maiin lo chei chhuak a, in chungah pawh lawmthu kan sawi aw. Aw, keini pawh kan lawm e. Aw, hetah hian viltu zinga mi pakhat ka hmu a, zawhna pakhat kan zawt lawk ang e. Mipui hi an rawn kal tam i ti em in beisei aiin? Aw, hei tun inkhawmpui chu rin ai takin kohhran mipui lampang pawn mi rawn ṭawiawm ṭha khawp mai a. Ṭhutna pawh hi a inchan lo lek lek a, mahse naktuk zan lamah phei chuan he lampang a nak ding lampang hemi extend lamah pawh hianin an ṭhu khat vek turin kan beisei a, an la awm chiah lo nangin, mahse beisei aiin kan tam. Aw, aw, a lawmawm khawp mai tiraw. Nizanah nge zaninah inkhawm tam zawk tih kha min hrilh thei em? Aw, zanin lampang hin tam leh zual a. Nizan lamah chuanin a chhung chu kan khat tho nangin hemi a extend lampangah hian ṭhu tur khan an awm chiah lo a, mahse zanin chu he lampangah pawh an khat deuh titi a. Zan dangah phei chuanin a lehpekah phei chuanin kan tam leh zual turin kan inbeisei. In duty te ṭha deuha hlen chhuak turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu aw. Le, kan lawm lutuk e. He lamah hianin lo ṭhu an awm a, thil kan han zawt ve lawk ang. Zanin hian eng ti turin nge helai in lo kal le? Thingpui kan lo lum dawn a. Chuan thingpui a nih chuanin a hmeh te a awm tel dawn em? Aw, awm dawn e. Biscuit kan hmeh ang a tui chi. Awle, awle. Kan lawm lutuk e aw. He lamah pawh hian lo awm an awm a. Zanin hian eng ti turin nge lo kal le? Thingpui kan lum dawn a. Chuanin eng nge chhang te awm dawn em? Awm dawn e, chhang tui tawk tawk chi hrang hrang. Le tui deuhin in lum dawn nia aw. Awle, hei tunah hian Information and Publicity room kawtah ka ding mek a nia, eng nge an thawh a, engtiang chiahin nge hma an lak tih te kan zawt dawn a ni. Hetah hian Pu Zonuna a awm a, zawhna tawi te kan zawt lawk ang a. Tunah hian eng nge in buaipui mek tih min hrilh thei ngem? Ka hrilh thei e. Tunah hian minute, nimin lama sub pastoral tih te, nomination tih committee peng hrang hrang minute te bakah khan vawiin lama rorel palaiin an rorel te tunah hian kan han chhu lut leh zar zar a. Hei inkhawm pawh kan ngaihtuah ve hman lo a ni. Chuan anni hi hei a kila a lung ṭangkai kan tih ang kha nia, a lang lo lamah an buai char char mai a ni a. USC hah tawh em? Hah lo ve. Ṭha deuha in tih tur te in tih theih nan duhsakna kan hlan a cheu aw. Chuan he lamah pawh hianin an lo ṭhu a, kan zawt ve leh nghal mai ang a. Zohminga ṭhu a, engtiang chiahin nge information and publicity te in inbuatsaih dan tih kha min hrilh thei em? Hei, khawmpui minute te an siam bakah bulletin an buatsaih bawk a. Inrinni ah hian chawhnu inkhawm an nei dawn a, rorel an zawh hma vangin chawhnu inkhawm ban a sem tur bulletin tunah hian kan buatsaih a, chuan Pathianniah kan sem bawk dawn a, chutiang vel chu nia kan buaipui. Engtik hun aṭang khanin nge hnatlang inṭan tih kha U Rema hian min chhan sak se. Hnatlang tak hi a huhova han ti hup hup theih hi tam lo a, hnatlanga han ko a tih hi chu kan nei tam lo a, amaherawhchu kan hmalakna chu rei tawh ang reng a, hemi minute leh bulletin bakah hian handbook hi kan buaipui tel bawk a, kan buaipuina kum chanve vel aṭang khan ni tawh ang kan buaipui ṭanna chu a rei tawh a, chumi ni vang chuanin hah lutuk si lovin muangchangin kan ti chho bek bek a ni. Kan sawi belh lawk ang a, hei Pu Rema hi kan thluak bur a nia, programming thiam deuh mai a nia. Hei handbook te pawh nakinah an en ang a, a changtlun zia kha. Hei Pu Rema thluak deuh vek hi a nia. Ani hi kan thluak bur a nia, ani zarah hei kan han ti chho ve naw naw a, hnung kan han zui ni hi. Information and publicity hi chu mi nazawngin a kan thiam thil neih ang kha an ni chiah lo a, anni hi a pawimawh, an pawimawh em em mai a. Eng ber hi nge information and publicity hian an thawh tih hre lo hi tam tak an awm a, chumi sawi chiang deuh tur chuanin U Rema kha kan han sawm leh teh ang. Nichina kan sawi tak ang khan kan khawih ho hi chu handbook leh bulletin leh minute bu hi buatsaih, rorel minute hi buatsaih bawk chu ni mai a, chu chu kan tih deuh chu ni deuh ber mai. Hun ṭha deuh min pe a, kan lawm lutuk e. Mangang leh lungngai a kunin, hrehawmin ka vel bawm se, khawvela lawmna tur hmu lo mah ila, ka Lalpa hmel eng ka thlir a, tah chuan beiseina leh hlimna, chatuana lungawi a kim ka chhar dawn si. Engpawh thleng se, lungawi ka zir a, rethei leh Krista a awm dan thiam turin, chak lo mah ila, ama a chak ka hria. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei. Chatuan lungpui a insa chu, thlipui te lo hrang mah se, tui lian le ruahpuiin nuai vel ṭhin mah se, harsatna ten a hneh thei lo, thlemna pawhin a ngam thei lo. Krista a innghat ringtu a hming ngai lo. Engpawh thleng se, lungawi ka zir a, rethei le hausa a awm dan thiam turin, chak lo mah ila, ama a chak ka hria. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei. Lungawi lohna khawvelah hian lungawina ka chhar ta e. Krista thisen lungawina kim a ni e. Ka Lalpa hmel eng ka thlir a, tah chuan beiseina le hlimna, chatuana lungawina kim ka chhar tawh si. Engpawh thleng se, lungawi ka zir a, rethei le hausa a awm dan thiam turin, chak lo mah ila, ama a chak ka hria. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei. Engpawh thleng se, lungawi ka zir a, rethei le hausa a awm dan thiam turin, chak lo mah ila, ama a chak ka hria. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei. Min tichaktu ah chuan engkim ka ti thei. Aizawl Hmar Presbytery Inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen mek a, Information and Publicity Subcommittee Chair, Secretary Tual Upa H. Lalrindika ka bulah hian a ding mek a ni a, zawhna hun kan nei lawk ang a, engtiang chiahin nge Information and Publicity te hi an inbuatsaih tih kha khawngaih takin min hrilh thei ngem? Ka lawm e. Information and Publicity hian hmalakna kipui pawimawh tak pathum kan nei chu chu Aizawl Hmar Presbytery hian a tih dan ṭhenah kan nei a, handbook an buaipui ṭhin a, chu chu pakhatna ni ta sela, pahnihna chuan inkhawmpui minute hi kan chhu a, pathumna chuan theihnghilh daih mai. Kan cut ang a, tikhan kan start leh dawn nia. Pathumna chuan ti ṭang khan mi? A pathumna aw. A pathumna chuan inkhawmpui bulletin hi kan buaipui bawk a. Tichuan handbook a kha phek 136, copy 460 kan siam a. Tin, bulletin a hi Inrinni chhuna leh Pathianni chhuna sem turin kan buaipui bawk a. Minute a hi chu kan chhu a, tikhan Presbytery Secretary ten an buaipui leh mai dawn a. Chu bakah thil tul hrang hrang chhut ngai awm apiang te Information and Publicity Subcommittee te hian kan chhu bawk a ni. Awle. Tichuan Information and Publicity Subcommittee hnuaiah chuan member engzat nge, committee member engzat nge awm tih leh engtik aṭang khan nge hnatlang tih ila aw, hma inlak ṭan tih kha min hrilh leh thei em? Aw, Chairman leh Secretary bakah hian member pali kan ni a, committee member chu a vaiin paruk tihna a lo ni ta a. Tichuan Presbytery hma thla hnih vel aṭang khan kan inbuatsaih chho ṭan a. Zan engemaw zat kan buaipui a, hei hi a chhan chu Handbook buaipui hi a hautak deuh ṭhin avangin kan han buaipui hma a, tichuan kan chhut zawh hian phai lamah kan print tir leh a, chumi nen, chumi chung chuan inkhawmpui hma kar hnih khan handbook-a chu kan peih fel tawh a, tichuan minute-a te pawh a thei ang angin bulletin te pawh inkhawmpui hmain kan lo buaipui a, a theih chen chen kan lo buaipui a ni. Awle, inkhawm ban hun te a lo ni leh tawh a, zanina mawi leh nung tak maia zaipawl rawn zai te zinga mi Aizawl Bethel, oh, sorry, Bethel Kohhran zaipawl te conductor ka bulah hian a ding mek a ni a, zawhna, tawite zawhna hun kan nei lawk ang a, khawngaihin i hming min hrilh thei ngem? Aw, ka hming chu Ngurnunsanga a nia. Leh chuan zanin khan zai ṭha in inti em, in inbuatsaihna angin in zai chhuak thei in in hria em tih min hrilh thei em? Inbuatsaihna ang tak hi chuan zai hi chu har a, mahse, kan thei tawp chu kan chhuah e. Leh in zai ṭha lutuk a nia. Tichuan member engzat nge lo kal tih leh engin nge in lo kal tih kha khawngaih min hrilh leh ta che. Bus hi pakhat, pahnih hire kan tum a, amaherawhchu pakhat kan hire a, chuanin two wheeler neuh neuh te nen. Chuan a member tak hi kan inchhiar kha a sual loh chuan 52 kan ning ka hria. In rawn kal ṭha hle mai. Zaninah chauh lo pawh, hun dangah pawh in hmel hmuh kan lo inbeisei dawn a, chuan tluang deuhin in haw dawn nia aw. Ale, kan lawm lutuk e. Kan lawm e. Kan lawm lutuk. Zanina zaipawl thiam leh nung tak maia rawn zai Selesih Kohhran zaipawl conductor ka bulah hian a ding mek a ni a. Biakna hun tawite kan nei ang a, khawngaihin i hming min hrilh thei ngem? Aw, Lalnunmawia Royte ka ni e. Tichuan, in buatsaihna te angin in zai chhuak theiin in inhria em? Aw, kan inbuatsaihna hi tun ṭum hi mihring tak chuanin sawi tawpah chuanin kan phang ve deuh hlek a, member te pawh khan tlem deuh hlek a, ṭum dang ai chuanin hei khawmpui lian te lo nia. Mahse, Pathian khawngaihna leh nge a venhimna a awmpuina zarah ṭha tak chu kan zai thei chu kan hria. Ale, aw, in zai ṭha lutuk a ni. Tichuan kan sound te zai a nuam em tih te leh eng nge i hmuh dan, Presbytery i hmuh dan hrim hrim te pawh kha khawngaih min han chhan sak leh ta che. Aw, sound chungchang te, usher leh hemi a hospitality hrim hrim hi a ṭha khawp mai, a nuam min thleng zo khawp mai, hei hun nuam tak kan hmang chho thei dawn niin kan hria. Hmang leh zel tur tan pawh a nuam dawnin kan hria. Zaninah chauh lo pawh hun dangah in hmel hmuh kan lo inbeisei ang a, aw, tluang deuhin in haw dawn nia aw. Awle, kan lawm e. Hei zanina mawi leh nung tak maia zaipawl rawn zai te zinga mi Durtlang Kohhran zaipawl conductor ka bulah hian a ding mek a ni a. Khawngaihin i hming min hrilh thei em? Aw, ka hming chu K Zobiaksanga a nia, Zobiaka min ti. Aw, chuan Zobiaka hi Pu BT-a Synod Choir conductor lo ni tawh ṭhin fapa a ni tih kha kan zep tel bawk ang a. Tichuan, in inbuatsaih dan angin in zai chhuakin i hria em? In zai ṭha in ti em? Aw, Pathian zarah kan zai ṭha. Aw, kan inpuahchahna pawh hi a rei ve ang reng tawh maw? Aw, zai ṭha chu kan inti. In zai thiam lutuk e. Chuanin, member engzat nge lo kal tih leh engin nge in lo kal tih kha min lo hrilh tel thei bawk em? Member hi kan chiang chiah lo a, 60 aṭanga 70 inkar vel a nih kan ring a. Bus pahnihin kan rawn kal a ni. In rawn kal, in rawn thawk chhuak ṭha hle mai. Chuan Presbytery hi eng nge Sihphir Kohhranin a lo thlen hi in hmuh dan tih te leh light and sound te pawh kha, sound aw, a bikin sound kha eng nge zai a nuam em tih te pawh kha tawi te min han sawi sak leh thei ngem? Kei ka vawi khat rawn inkhawmna a niin ka hria ta, hemi kohhranah hian. I zai a nuam khawp mai. Tin, aw, zaipawl dang ho pawh khan nuam an tih tho ka ring. Tiang vel chu ni. Zaninah chauh lo pawh hun dangah inkhawmna hmun dangah te pawh i hmel hmuh kan lo beisei leh ang aw. Tluang deuhin in haw dawn nia, kan lawm lutuk. Aw, kan lawm e. Awle, hei tunah hian Durtlang Kohhran KTP leader K Lalremmawia ka bulah hian a ding mek a ni a. Zawhna hun tawi te kan nei ang a. Tun Presbytery Sihphir Kohhranin a thlen hi eng nge i hmuh dan tih kha tawi tein min hrilh thei ngem? Aw, tun ṭum hi a nuam khawp mai a, Sihphir Kohhrana hun han hman hi. Sihphir Kohhran hian an thleng hnehsawh a. Tin, inkhawmpui boruak pawh, zai boruak te chu mai piah lamah chuan, hemi palai rorel a, min lo mikhual dan te, heng vel te pawh hi, Min thleng hnehsawh hle mai a, a nuam kan ti hle mai. Chuanin, vawiin tlai chaw ei te ei puar em kan ti daih teh ang. He ei puar khawp mai, chawhmeh a tui a, chaw an siam tui bawk a, tin, a fatu ho te pawh an buai a, min duhsak hle mai bawk a, a chungah chuan puar deuhin chaw kan ei thei bawk a ni. Aw le, chuan kan sawi leh bawk duh chu a ni hi tuna Mizoram Synod Choir Secretary ni lai mek a ni a, Zaipawl member ni lai a ni bawk a ni a, eng nge an zaia rawngbawla an hmachhawp tih kha min hrilh leh theih chuan kan lawm ngawt ang. Aw, tun Presbytery zawh veleh Thawhṭanni zanah hian Chhingveng Branch KTP te nen Zaipawl zan leh an Branch Week hawnna hunah rawngbawlna kan nei dawn a, chu mai bakah chuan kar leh chhoah hian chhuahna tur hrang hrang, Central Committee te inneihna tih te, chu mai bakah chuan biakin hawn tiang chia te, khangah te khan chhuahna tur kan la nei ve neuh neuh dawn a ni. Le, hun ṭha tak mai min pe a, inkhawmpui hlawk thlak tak hmang turin duhsakna sang ber kan hlan a che aw. Le, ka lawm e. Khawi kohhran aṭangin nge in lo kal le? Silasi kohhran. Zai ṭha in inti em? Aw, kan inbuatsaihna ai chuan kan rawn zai ṭha in kan hria. Aw, in zai ṭha kan ti lutuk keini pawn. Chuan, engin nge in lo kal tih kha min hrilh thei bawk em? Bus in a nia, a tlangpui chuan bus in kan lo kal a maw, a ṭhen hi mahnia two wheeler keng te, tiang te kha an awm ve nuk mai. Chuan, Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na hei Sihphir Kohhranin a thlen mek hi, eng nge kan thlen dan, i hmuh dan tawi tein min lo hrilh. He hei inbuatsaihna a ṭha tih a hriat khawp mai a, tin min lo dawngsawng thiam a, min lo welcome thiam kan ti. Tluang deuhin in haw dawn nia, hun ṭha deuh min pe kan lawm e aw. Lei ka bulah hian tlangval an ding a ni a, zawhna tawi te kan zawt lawk ang a, khawngaih i hming min hrilh thei em? Ka hming chu Lalṭhanpuia Ralte a ni. Chuan zaninah khanin zai ṭha in inti em? Tum ang leh beisei ang chuanin kan ti ṭha lo a, amaherawhchu phak tawkah chuanin tin kan ti ṭha ve nawk nawk chuan kan hria. Keini chuan in zai ṭha kan ti lutuk a nia. Chuan bus in ami in lo kal le? Aw, bus in kan lo kal. Tluang deuhin in haw ang a, zaninah lo pawh inkhawm hun dangah pawh in lo inkhawm leh dawn nia aw. Awle, awle. Kan lawm lutuk e. Mite hi zawhna kan zawt lawk teh ang. Khawi kohhran aṭang nge in lo kal? Bawngkawn Bethel. Zai ṭha in inti em? Ṭha ve pangngai. In zai ṭha kan ti lutuk a nia keini pawn. Chuan Sihphir Kohhran hi in vawi khat lo inkhawmna a ni em? Ai, ni lo, vawi hnih KTP nen khan. Zaninah lo pawh, zan dangah pawh in lo inkhawm leh ngei dawn nia aw. A le, kan lawm lutuk e. Khawi kohhran aṭangin nge i lo kal le? Durtlang kohhran aṭangin kan lo kal. Zanin khanin zai ṭha in inti em? Keimahni tawkah chuan ṭha ve pangngaiin ka hria. Chuan Sihphir kohhran hi i vawi khat lo inkhawmna a ni em nge, vawi engzat inkhawmna nge? Sihphir kohhran hi ka vawi hnih rawn inkhawmna, a hma KGP Presbytery-ah khan ka rawn inkhawm tawh a, inbiakin a nuam a, tual vel pawh a rem khawp mai. Inkhawm hun dangah pawh i hmel hmuh kan lo beisei dawn a ni. Aw, kan lawm lutuk e. Awle. Awle, hei tunah hianin kan hmuh ang sawn a hnung lamah sawn thla an la chur chur mai a, photo booth mawi deuh mai, min cheisaktute hi decoration sub committee te an ni a, an tel lo chuanin Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui Sihphir Kohhranin a thlen hi a famkim chiah lo a, decoration te hi an pawimawh em em a, tun hmunah hianin decoration sub committee secretary Nula Lalrinpuii ka bulah a ding a ni a, zawhna hun tawi te kan nei ang a, engtiang chiahin nge in inbuatsaih tih kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Aw, kan inbuatsaih ve nasa khawp mai a, tun September thla tir aṭang khan kan inbuatsaih ve ṭan a, chuanin kan theih phawt chuan zan tin deuh tho kha kan inbuatsaih chho a ni mai. Ruah te kha a sur ṭhin a, hei fur te a la zo chiah lo bawk nen, khatiangah khanin a buaithlak em hei, engtin nge in tih a tih ang reng te kha min hrilh thei em? Nia, ruah sur zan kha chuanin kan chawl mai a maw. A sur loh hun kha kan chang leh mai. In hah dawn khawp mai ni e, chu September thla aṭanga lo inbuatsaih chho tawh an ni a, anni hi an pawimawh em em a, mawi tak mai a, thlalak kan neih theihna tur atana hma latute an ni a, hun ṭha tak min pek avangin kan lawm e aw. Hetah hian usher mipa te an thu a, in chau tawh em? E, chau tawh khawp mai. Naktuk lamah in duty leh dawn em? Aw, duty leh dawn e. Chuan, dar engzatah nge in thlen ṭhin? Zingah dar 9. Chau tawh em? Chau lo e. In duty te in tih leh a ṭha deuha in tih theihna turin duhsakna kan hlan a cheu aw. Helamah hian sanitation duty te an lo awm a, zawhna kan zawt lawk ang. In hah tawh em? Ai, hah lo ve, nuam lutuk. Naktukah in duty leh dawn em? Aw, duty leh ang. Ṭha deuhin, fai deuhin in ti dawn nia aw. Ale. Aizawl Hmar Presbytery inkhawmpui vawi 47-na Sihphir Kohhranin a thlen a, Water and Sanitation Committee Chairman ka bulah hian a ding a ni a, ni hi Pu Lalhmunhlua a ni a, zawhna hun tawi te kan lo nei ang a. Engtiang chiahin nge Water and Sanitation Subcommittee te an lo inbuatsaih tih kha khawngaihin min hrilh thei ngem? Aw, nia hei, Water and Sanitation hi a hautak ve khawp mai a, kan inbuatsaihna pawh a nasa a. Hnatlang pawh vawi tam tak kan nei a, zan lamah ni se, zan dar 12 te kan thlen thak thak chang te a awm a, hmun biakin leh a vel han tih fel fai tur te a lo tam ve bawk a. Tin bakah, engkim mai hi fel fai leh mawi taka lantir kha kan duh bawk avangin, chung kawngah chuan theihtawp kan chhuah a, tin kan member te pawh an ṭang tlang khawp mai. Chuan member chu engzat nge committee member kha in inruat tih kha min hrilh leh thei em? Committee member hi 25 kan ruat a, chuan committee members bakah hianin duty tur hi detailment hi kohhran hmeichhia lam aṭang te, KTP lam aṭang te kan inruat belh nual a. Tichuanin hneh takin tun thleng chuan kan la kalpui ve zel niin kan hria, a lawmawm khawp mai. Kan hriat theuh angin Water and Sanitation Subcommittee te hi a pawimawh ber te zinga mi an ni ve a, an ni hi hah tak mai a, felfai tak mai a, thianghlim taka inkhawmpui kan thlen theihna tur atana inbuatsaih te an ni a, in duty te ṭha taka in tih zel theihna turin duhsakna sang ber kan hlan a cheu aw. Awle, kei pawh ka lawm e. Kan lawm e.